Nyob zoo kuv ib tsoom me viv ncaus phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyiam mloog neej neeg dab neeg nyob saum huab saum cua no. Hnub no kuv Maiv Nyiaj zoo siab yuav los muab ib tug txiv tsev zaj me neej neeg muaj lub npe hais tias tham muam deev yuam kev nyab coj los mus tham rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Tus me txiv tsev ntawm no kuj hais tias, nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv lub hnub nyoog twb nyob rau ntawm 60 tawm lub xyoos, tab sis qhov niag kuv ua yuam kev ces yeej tseem nyob ruj rawv hauv kuv lub me siab tsis ploj li. Es hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub niag neej coj los mus rau koj ua tus tham. Thov koj muab tham tso plhuav rau saum huab saum cua no es seb Hmoob tus me niam tsev kuv deev yuam kev thiab kuv tus me hluas nkauj uas kuv hlub hlub kuv txiav txim siab tsis yuav ntawd ho puas yuav los hnov txog kuv zaj me neej neeg no. Kuv lub npe hu ua Teeb. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me tub, kuv yog nkawd tus tub hlob ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb yog xya leej. Kuv kuj muaj peb tug muam yau thiab kuv kuj muaj peb tug kwv yau. Tab sis kuv yuav tsis thov los tham txog kuv cov me kwv thiab kuv cov muam yau kuv ntawd. Kuv yuav los tham txog ntua rau ntawm kuv lub me neej yuam kev nkaus xwb. Yog li ntawd, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau lub sij hawm ntawd peb kuj ua ib yim neej nyob rau pem lub zos toj siab yeej tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv dab tsi. Thaum lub sij hawm ntawd kuv lub hnub nyoog nyob rau ntawm cheeb tsam li 17 18 lub xyoos. Kuv kuj tiav ib tug me nyuam hluas nraug, kuv yeej tham tham hluas nkauj ua si rau ub rau no lawm thiab. Tab sis kuv tsis tau muaj lub hom phiaj hais tias kuv yuav yuav poj niam, ces kuv kuj lam tham ua si rau ub rau no xwb, kuv tsis tau tham muaj tug. Los rau lub caij nyoog ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj yog tsis tau tes thiab, yeej yog khwv kawg nkaus li. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li tau hais rau kuv hais tias kom kuv twb loj tiav hluas nraug lawm ces kom kuv kav tsij nrhiav poj niam yuav. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau hais li ntawd rau kuv ob peb zaug ces kuv thiaj li xav tias kuv los kuj loj txaus lawm thiab, yog li ces cia kuv sim ho nrhiav seb puas muaj tej tug uas kom ntxim kuv siab rau kuv yuav los ua poj niam ntag. Kuv thiaj li tham tham ncig ncig ces kuv thiaj saib saib mus ua cas kuv ho pom Maiv Ntxhi. Maiv Ntxhi kuj yog ib tug ntxhais uas kuj tsis loj siab pes tsawg, nws yog hom neeg puv puv pham pham uas ib nyuag qig taub tsawv. Tab sis yog hais txog qhov zoo nkauj xwb ces kuv yeej nyiam kawg nkaus li lawm thiab na. Nyob rau lub sij hawm ntawd Maiv Ntxhi los kuj yog ib tug ntxhais tiav kiag me nyuam hluas nkauj ncem ncua ntawd yeej yog ntxim nyiam kawg nkaus li thiab. Maiv Ntxhi yog Maiv Ntxhi niam thiab Maiv Ntxhi txiv nkawd tus me ntxhais tus me nyuam thib peb. Maiv Ntxhi muaj Maiv Ntxhi ob tug nus hlob Maiv Ntxhi, tiam sis lub sij hawm ntawd ces ob tug nus los yeej puav leej tsis tau yuav poj niam ib yam nkaus li thiab. Kuv thiaj li mus tham Maiv Ntxhi, mus nrog Maiv Ntxhi nyob ua si. Thaum no zoo nkaus li Maiv Ntxhi los kuj nyiam kuv thiab kuv los kuj nyiam Maiv Ntxhi thiab, ces wb kuj txawm tau ua nkauj ua nraug wb sib tham los mus twb nyob rau theeb tsam li ntawm 5 lub hlis rau mus rau 6 lub hli ntawd. Ces lub sij hawm ntawd yog lub niag sij hawm uas sawv daws tab tom luaj teb tso tes zom zaws ntawd. Maiv Ntxhi tus nus hlob kuj ho cia li mus yuav kiag tau ib tug poj niam. Ces lub sij hawm ntawd yuav tau Maiv Ntxhi tus nyab los txog, kuj tau coj los hu plig khi tes ua kab lig kev cai tag, tab sis kuv kuj tseem mus nrog Maiv Ntxhi tham ua ntu zus los, los mus txog ntua rau thaum lub niag sij hawm uas sawv daws hlawv teb tag, sawv daws tab tom mus sib sib zog txhem teb. Maiv Ntxhi lawv daim teb kuj nyob deb tsawv, ces thaum twg yog Maiv Ntxhi lawv tuaj mus teb ces yeej yog tuaj mus pw teb ntau xwb. Ho peb ces peb li teb ho nyob ze zog, ces kuv niam thiab kuv txiv peb mus teb los peb pheej ho mus rov qab ntau xwb, peb ho tsis tshua mus pw teb. Tab sis Maiv Ntxhi niam thiab Maiv Ntxhi txiv nrog rau Maiv Ntxhi tus nyab tus nus lawv sawv daws tuaj mus pw teb, ces lawv txawm hais tias tseem tshuav qaib tshuav npua nyob rau tom vaj tom tsev no, ces Maiv Ntxhi mus, tab sis Maiv Ntxhi ho yuav tau rov qab los pub qaib pub npua rau tom vaj tom tsev no. Ces lub sij hawm ntawd lawv tab tom mus pw txhem teb na, mus pw them cov teb, ces Maiv Ntxhi kuj yog tus mus rov qab. Ho peb los peb yeej niaj hnub mus, tab sis mas peb ho mus rov qab thiab xwb, ces peb ho tsis pw tom teb. Yog li lub sij hawm no nws niam thiab nws txiv nyob rau tim teb lawm ces muab hais kiag lo lus txaj muag tias txhua txhua hmo ces kuv yeej mus nrog Maiv Ntxhi nyob, mus nrog Maiv Ntxhi pw. Npaj zoj zeeg tuaj yuav mus nrog Maiv Ntxhi nyob dua, yuav mus nrog Maiv Ntxhi pw dua. Tab sis kuv ho muaj ib niag phooj ywg tuaj nrog kuv nyob ces kuv txawm nrog kuv tus phooj ywg nyob nyob tham pem ib nyuag pliag. Kuv tus phooj ywg rov qab mus tsev lawm ces kuv thiaj li mam sawv tsees rov qab khiav khiav mus rau nram Maiv Ntxhi lawm. Maiv Ntxhi lawv mas nyob rov rau nram qab zog ho peb ces kuj nyob rov rau pem hauv zos. Ces kuv txawm khiav khiav mus ces kuv xav hais tias ntshe Maiv Ntxhi los ib yam li txhua hmo. Kuv mus txog txhua txhua hmo kuv mus mas muaj tej hmo yog hais tias kuv mus ntxov na yom, ces Maiv Ntxhi kuj tseem nyob tos, Maiv Ntxhi kuj tseem nyob tos kuv mus txog ces wb mam li kaw qhov rooj, wb mam li mus pw ces wb mam li mus tham. Tab sis yog hais tias hmo twg kuv ho mus tau lig zog no ces Maiv Ntxhi keev keev muab lub qhov rooj npog me me ais rau ces kuv mus txog kuv mam li mus thawb kiag lub qhov rooj ces lub qhov rooj qhib kuv mam li liaj qhov rooj kuv mam mus nrog Maiv Ntxhi pw xwb. Yog li ntawd hmo no ces kuv kuj txawm npaj siab nroos rov qab mus ces kuv mus txog ntua nrad ces kuv txawm mus thawb kiag lub qhov rooj, kuv mus xauj cas Maiv Ntxhi twb pw lawm. Maiv Ntxhi mas thaum Maiv Ntxhi tus nyab tsis tau, nkawd tsis tau sib yuav no ces Maiv Ntxhi kuj muaj txaj pw. Tab sis txij nrho li os Maiv Ntxhi yuav, Maiv Ntxhi tus nyab nkawd sib yuav ces no tshuav Maiv Ntxhi ib tug nus uas tsis tau muaj nyab ntawd tsis muaj chaw pw ces Maiv Ntxhi thiaj li tau tawm los pw rau sab nraum lub txaj qhuas sab nraum zoov no ces Maiv Ntxhi lub txaj uas Maiv Ntxhi keev keev pw ntawd ces muab rau tus nus uas tsis tau muaj nyab pw lawm. Ces Maiv Ntxhi pw sab nraum no, tsaus ntuj pw nraum no, kaj ntug ces muab cov pam vov chaw pua coj mus tso rau hauv niam thiab txiv txaj xwb. Ces Maiv Ntxhi yeej pw rau sab nraum zoov sab nraum lub niag txaj qhuas sab nraum no. Hmo ntawd kuv mus txog ua cas kuv txawm mus xauj Maiv Ntxhi kuj pw tib pob rau tim txaj tid tab sis tiag tiag mas tsis yog Maiv Ntxhi os, nws yog Maiv Ntxhi tus nyab xwb. Ces kuv txawm xav tias ntshe yog Maiv Ntxhi no ces cas kuv ib nyuag thawb lub qhov rooj, lub qhov rooj ho qhib plho thiab. Ces kuv thiaj li nkag kiag mus ces kuv muab lub qhov rooj liaj rau ces kuv mus txog ntua pem txaj qhuas. Kuv kuj tsis xav hais tias ntshe tsam yog Maiv Ntxhi tus nyab thiab ces kuv txawm ua ib yam li niaj zaus kuv mus txog Maiv Ntxhi tsaug zog es kuv ua rau Maiv Ntxhi thiab. Kuv maj mam muab Maiv Ntxhi daim tiab yaws kiag rau pem ces kuv txawm thwm kiag kuv qhov niag chaw ua neej. Kuv txawm maj mam muab twb kiag rau ces kuv txawm xoom tsuag tsuag. Maiv Ntxhi tus nyab nws kuj hnov dheev tab sis thaum kuv ntxig kiag rau ces kuv mloog zoo nkaus yeej txawv zog. Tiam sis kuv kuj xav hais tias yog Maiv Ntxhi thiab no ces kuv txawm rau siab ntso xoom tsuag tsuag. Thaum no Maiv Ntxhi tus nyab cev kiag tes los khawm kiag kuv ob lub duav. Ntshe Maiv Ntxhi tus nyab ntawd nws mloog ntshe yog txawv los yog ua li cas thiab ces lub sij hawm ntawd nws thiaj li tshem kiag nws ob sab tes ntawm kuv lub pob ntsag ntawm kuv lub duav ntawd los mus xuas tsuag tsuag rau kuv tej xub pwg rau kuv lub plhu. Ces nws mam li muab kuv tib thawb ces kuv mam li plam plaws rau sab tod. Maiv Ntxhi tus nyab mam hais rau kuv hais tias, Ua, koj twb tsis yog Tuam sav. Maiv Ntxhi tus nus mas hu ua Tuam no. Ces Maiv Ntxhi tus nyab mam tias, Ua, koj twb tsis yog Tuam sav, koj ua dab tsi li no rau kuv? Thaum no kuv poob siab nthav, kuv xav tias, Ua, zaum no ces kuv tau plaub kuv yuam kev lawm lauj no ces kuv mas ntshai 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 ib ce tuag tag ces kuv cia li tsis muaj ib lub zog li ces kuv mam li hais tias, Os, es ua cas tsis yog Maiv Ntxhi thiab es ho yog koj? Thaum no tus me nyab Tuam ntawd mam li hais kuv hais tias, Yog kuv xwb, es koj ua dab tsi li no rau kuv? Kuv tias, Kuv xav tias koj yog Maiv Ntxhi, es ua cas koj ho tsis pw rau hauv neb hoob txaj pw es koj ho los pw rau nraum no ua dab tsi? Tus nyab Tuam ntawd thiaj li teb kuv tias, Ob, twb yog peb pog mob mob es Tuam wb los tab sis mas Tuam tseem mus nrog lawv zov peb pog lawm es kuv tseem pw ntawm no tos Tuam los wb mam li mus pw xwb, es koj cia li tuaj ua dab tsi li no rau kuv? Kuv thiaj tias, Twb yog kuv xav tias koj yog Maiv Ntxhi kuv thiaj li ua li no rau koj lawm. Yog li thaum no kuv cia li zaum tus txaj txaj muag thiab kuv cia li nyob niag xiam xiam thaj rau ntawd. Ho tus nyab los yeej tsis pom qab ua zaj twg li ces tus nyab thiaj hais rau kuv hais tias, Koj kav tsij mus tsev tsam ib me pliag Tuam los pom ces Tuam ho haj yam chim thiab Tuam ho xav li cas rau wb. Ces kuv cia li sawv tsees tam sim ntawd mus tsev ntag na, kuv cia li sawv tsees tam sim ntawd mos tsaus tsi sawv kiag pais tsev tam sim ntawd. Kuv rov qab mus rau pem tsev ces kuv mas ntshai tiag tiag li lauj. Kuv ntshai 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 ces kuv yeej xav ntsoov hais tias ua Zaum no kuv tau plaub lawm es tsam ib pliag muaj ib hnub twg lawv cia li tuaj hu kuv hais tias kom tuaj hais plaub no xyov kuv yuav ua li cas lauj. Ces kuv los ntshai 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 ces kuv pw tsis tsaug zog li lauj. Ces kuv cia li txhawj txhawj ces kuv yeej tsis tau luag qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv li thiab os. Ces kuv yeej mloog ntsoov hais tias seb lawv puas tuaj hu kuv los yog lawv puas tso xov tuaj kom peb tuaj sib hais. Ces kuv yeej txhawj tag zog lam niaj hnub niaj hnub nrog niam thiab txiv lawv mus ua teb xwb. Tab sis lub siab ces me ruj rwg, kuv niam txhawj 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 no. Tau ob hmo tom qab Maiv Ntxhi twb rov qab los tsev los kuv yeej tsis tau luag mus nrog Maiv Ntxhi nyob li, kuv mas ntshai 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 kuv yeej tsis tau luag li. Kuv mloog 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 tau muaj tsib rau hnub ntawd ua cas ho ntsiag to tsis hnov leej twg tso xov tuaj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv, ho tsis hnov leej twg hais li cas rau kuv. Ces kuv thiaj mam ib nyuag siab loj zog ces kuv thiaj li mam li tau luag mus nrog Maiv Ntxhi nyob dua. Tab sis lub sij hawm uas kuv mus nrog Maiv Ntxhi nyob, Maiv Ntxhi lawv ua teb tag lawv los tsev kuv mus nrog nyob ces ntuj, kuv mus pom kiag Maiv Ntxhi tus nyab. Maiv Ntxhi tus nyab los txaj muag rau kuv, ho kuv los kuv yeej txaj muag rau Maiv Ntxhi tus nyab kawg nkaus li. Yeej tsis xav sib pom tsis xav sib saib tab sis ib sij huam kawg ua tau yuam kev lawm. Es tus me niam tsev no, Maiv Ntxhi tus nyab no los kuj yog ib tug neeg tej zaum nws yeej nkag siab thiab nws lub siab yeej zoo thiab nws thiaj li tsis hais rau cov laus. Es nws thiaj li cia li ua twj ywm khaws tseg rau hauv nws lub siab ib yam nkaus li kuv thiab na. Txij li thaum kuv ua yuam kev li ntawd tag los ces Maiv Ntxhi tus nyab wb sib pom thaum twg los zoo nkaus nws txaj muag rau kuv, kuv los txaj muag rau nws. Ces ua ua ces zoo nkaus li kuv cia li muaj ib pluaj siab xav tias ab, tsam muaj ib hnub twg yog Maiv Ntxhi wb sib yuav es yuav ua li cas sib txaj muag li no mus tag ib sim neej. Twb tsis yog tus kem kem thiab, es nim yog kiag tus nyob hauv tsev lawm ces cia kuv xav ib ntus seb ua li cas tso. Yog li ntawd cuag nkaus li uas txoj hmoo ho tsis muaj thiab ces Maiv Ntxhi lawv pog ho kuj mob mob tsis zoo ces lawv pog kuj cia li ho xiam thiab yom. Ces lub sij hawm no Maiv Ntxhi thiab Maiv Ntxhi niam Maiv Ntxhi txiv lawv sawv daws kuj tau txoj kev nyuaj siab ces kuv thiaj xav tias lub caij no los peb twb txhem teb tag twb tsis ua dab tsi lawm ces cia kuv ho mus ncig ua si puag tim kuv txiv tus muam yog peb tus phauj thiab peb tus yawg laus nkawd. Es kuv ho mus ncig ua si ib nyuag ntu kuv mam li rov qab los. Ces kuv thiaj li tau npaj kuv tus kheej ces kuv thiaj li tuaj mus rau puag tim peb tus phauj thiab peb tus yawg laus lawv zos. Pais ntawm peb rau tid ces pais ko taw xwb na, thaum lub sij hawm ntawd mas yeej tsis muaj tsheb os, ces mus ko taw xwb ces mus ib tav su dua zog thiaj li mus txog rau tim peb tus phauj thiab peb tus yawg laus nkawd na. Kuv txawm mus nrog yawg laus nyob nyob ib nyuag chim tas caij neeg los teb los zom zaws ces phauj lawv txawm los nram teb los. Thaum no phauj lawv los txog tsev kuv mam li ua twb zoo saib phauj nkawd tus me ntxhais Nkauj Rwm. Ua cas Nkauj Rwm twb yog ib tug me ntxhais loj hlob tiav kiag me nyuam hluas nkauj, kuj yog ib tug ntxhais siab ntshua ntxim nyiam kawg li thiab. Thaum no kuv kuj nyiam Nkauj Rwm tas zog ces kuv thiaj li xav hais tias, phauj nkawd tus me ntxhais no twb ntxim nyiam tsawv thiab ces cia kuv rov qab mus tsev kuv mus hais kuv txiv lawv seb kuv txiv lawv ho hais li cas. Yog li ntawd kuv kuj txawm nyob nrog phauj nkawd mus ua teb tau muaj peb plaub hnub ces kuv kuj khiav los tsev lawm thiab. Thaum kuv los txog tsev ces kuv kuj los tham tham rau kuv txiv. Kuv txiv kuj hais tias yog tias kuv yuav phauj nkawd tus ntxhais los kuv txiv nkawd yeej pom zoo kawg. Es yog li kuv tus ntxhais hauv zos, kuv tus hluas nkauj hauv zos no ne, es kuv ho xav li cas kuv ho tsis kam yuav. Thaum no kuv qhia tsis tau rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tab sis kuv hais rau nkawd hais tias yog phauj nkawd kam ces kuv yuav Nkauj Rwm xwb. Ces kuv txiv thiaj tias yog li ntawd ces tos lub hli xiab tso mam li nrog cov kwv tij sib tham twb zoo es peb mam li mus nrog phauj lawv tham. Ces thaum no lub hli los kuj tsis tau xiab thiab ces thiaj li muab ncua cia. Ces kuv rov qab los txog kuv kuj tseem mus nrog Nkauj Ntxhi nyob tham thiab tab sis mas kuv cia li mus sib zuj zus sib zuj zus. Vim kuv txiav txim siab tias puam chawj cia kuv ua ib siab yuav Nkauj Rwm es ntshe kuv yuav muab Nkauj Ntxhi tso pov tseg. Rau qhov ntawm Maiv Ntxhi ces Maiv Ntxhi wb txoj kev nkauj nraug yeej zoo heev lawm tiam sis kuv ho muaj qhov niag yuam kev ntawd ces ntshe kuv yuav tsis muaj lub ntsej muag mus fim Nkauj Ntxhi tus nyab ces kuv thiaj ua ib siab maj mam mus sib zuj zus ces lub hli xiab kiag na ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li sab laj rau peb cov kwv tij ces peb thiaj li tau mus hais phauj nkawd tus me ntxhais Nkauj Rwm rau kuv ces peb mus ces phauj nkawd yeej tsis hais nyuaj dab tsi li thiab vim rau qhov hais tias Peb los yeej sib sib txheeb tas zaj tas zog, ces phauj nkawd kuj cia li muab nkauj rwm rau kuv, ces peb mus noj haus tag peb txawm coj nkauj rwm los. Thaum lub sij hawm los txog mas neeg zej zog tham qhia rau Maiv Ntxhi ces Maiv Ntxhi txawm chim chim, Maiv Ntxhi quaj quaj ces Maiv Ntxhi yeej tuaj kiag ntawm peb tsev na, ces Maiv Ntxhi yeej hais tias Maiv Ntxhi yuav los thawj kuv xwb. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj thov thov ces lawv thiaj li hais rau Maiv Ntxhi tias cia mam li sib tham tso, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tau mus nrog Maiv Ntxhi niam thiab Maiv Ntxhi txiv lawv sib tham. Ces thiaj li muab sib tham ces kuv niam kuv txiv nkawd kuj poob ib choj los mus kho Maiv Ntxhi thiab los mus muas neej muas tsav na, ces kuv cia li ua ib siab yuav poj niam tseg kuv tus hluas nkauj nyob kho siab khuav. Nyob nyob tsis ntev tom qab no ces nws kuj ua ib siab mus yuav txiv lawm thiab, ces niaj hnub tam sim no los nws kuj tseem muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj xeeb leej xeeb ntxwv, es kuv yeej hnov lub moo ntsoov hais tias kuv tus hluas nkauj los yeej tseem ua niam tsev nyob, nws kuj tseem muaj txoj sia nyob, ho kuv los kuv kuj tseem muaj me tub me nyuam, muaj xeeb leej xeeb ntxwv ib yam nkaus, es kuv thov hais rau kuv tus me hluas nkauj hais tias kuv thov zam txim ntau ntau ntawm koj nawb mog, wb nim los ua nkauj ua nraug ib zaug es wb nim tsis sib tau, es kuv lub siab nim muab koj cais npho, kuv nim mus yuav dua ib tug los nrog kuv nyob, es kuv nim muab koj tso plhuav mus ua luag teej luag tug los nim vim yog tshuav qhov ntawd es kuv thiaj li ua tsis tau ib siab niam kuv lub siab los yuav koj. Es kuv nim qhia tsis tau qhov tseeb rau koj, es niaj hnub no kuv yeej tseem nco koj kawg, es koj tseem nyob rawv hauv kuv lub me nruab siab, es ntshe kuv yuav nco nco koj mus tag ib sim, es yog tias muaj tiag rau lwm tiam wb mam rov qab los ua nkauj ua nraug, es wb mam li los ua txij ua nkawm rau tiam tom ntej nawb mog kuv tus me.